kuli an va leknak in an va kalnak in phakan an kalnak in inn ah an rak tlung cang tiah ka ruah. Hika hmun te an rak ummi hi kanmah zong kan hna ngam taktak ti kha vun chim ka duh. Iang iang zong he a taktak a Pathian hika hin Khrihfabu ah BBC um ding a rak khua rak khan na ten a caan a tlin lo ca khan ka khan a va um chungmi si. Tu cu amah umnak hmun te ah ne ah hman te ah Pathian nih rak chiah cang i Pathian cung kan i lawm ti kha vun chim ka duhmi a si. Hi Pathian bia i hrawm kho ding in caan ṭha kan hmuh caah kan Pathian min thang ṭha ko seh. Kan Bible carel ding hi a sau pah ko na tein kan cathiang Bible ca kan vun i chuah lai i nihin ah kan i ruah hnga dingmi Filipi a ngan pahnih a hme 25 in 30 tiang kha kan dihlak te rel ko hna usih. Pathian bia a si caah pakhat hmanh hrelh lo tein Filipi chung hi rel khawh kan i zuam hna lai. Kan hmuh a si ahcun kan dihlak rel ṭi dingin kan sawm hna. One, two, three. Cun ka nau Epaphroditus hi nan sin i rak thlah a herh tiah ka ruah. Amah cu ka ṭuannak i a ṭuan vemi, ral ka dohnak i a do vemi a si i keimah bawmh awkah nan hun thlahmi a si. Amah nih an ngai ngaingai hna i a zaw ti nan rak theih caah khan a lung a ṭha lo. A zaw taktak i a thi zong a thi dengmang. Sihmanhsehlaw Pathian nih a zaangfah, amah lawng kha a zaangfah si loin keimah hrim kha a ka zaangfah i ka cung i ngaihchiatnak ngan chinchin a tlung dingmi khan a ka luatter. Cucaah nan sin i hun kuat cu ka duh chinchin i nan hmuh tikah nan i lawm lai i ka ngaihchiatnak kha a lo lai. Cucaah Bawipa chung i unau pakhat bantukin lung ngun. Bawmhnak kha keimah cu hung pek awkah Khrih rian caah cun thih le thih tiin a ṭuan i a nunnak zong a sungh dengmang. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Thla kan cam ta lai. Dawtu ka Pa, minung nih kan i pek khawh lomi nunnak damnak ni ceu dawh te na kan pek lawng si loin atu caan zongah nangmah bia i hrawm kho dingin caan ṭha na kan serpiak caah na cung kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Filipi cakuat chungin nangmah biatak kan i hrawm cang lai, nangmah nih theihter hngalhter na kan duhmi na bia a thar in kan hrawm ṭhan ko tiah Jesuh lunglawm ten thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Tuzarh chung cu Sia Cung nih kan fa kan nau pawl solfa hlasak ning kong a chim hai. Kan naupa pakhat nih a chim cu chimmi cu zei dah si ti cun kan dang in dah kan sak lai tiah kan pawn kan sak te, kan pawn kan sak, kan pawṭam ngai ngai sau deuh kan sak le kan pawṭam chinchin te. An hlan sak tikah khan zeitin dah tha kan aw kan chuah lai timi pawl kha ṭha tein a cawnpiak hna i atu cu hla hi fungkul 30 an sak hmanh ah sak khawh ding phun khan si cang. E nihin zong ah khuai an vun remh te lai i kan i ngaih ngai ngai, an aw hrimhrim aa dang lai tiah kan ruah i e kan i lawm tuk. Sia Cung zong hi Bawipa nih hmang chin ko seh ti kha lawmhnak bia vun chim ka duhmi a si. Si ahcun kan caan a sau sual lai caah Pathian bia lei ah kan kal colh hna lai. Atu nai kha 25 in 30 tiang kan vun rel i ṭha tein kan vun rel a si ahcun kan fiang ko lai dah tiah ka ruah. Tampi vun chim awk a um lo. Cang 20 le cang nganak te kha a hleice in vun chim ka duhmi a si. Cang 20 le cang nganak khan vun zoh u law bia panga a lang. Vun zoh ṭhan hmanh u, vun rel ṭhan hmanh u, cang 20 le cang nganak ka bia panga a langmi cu a pakhatnak ah ka unau Epaphroditus. Epaphroditus kha a unau a si. Paul i a unau mu. A pahnihnak ah vun rel chap u law zeidah nan hmuh ṭhan lai tiah cun ka ṭuannak i a ṭuan vemi Paul i a rian ṭuan hawi a sinak. Vun rel ṭhan u ral ka dohnak i a do vemi a ral do hawi a si. Keimah bawmh awkah amah bawmtu zong a si fawn. Nan hun thlahmi Pathian rianṭuantu an thlahmi si fawn. Kha bia kha tawi tein vun zohṭi dingin kaa thimmi a si. A tangah a pakhatnak ah brother, unau, keimah ka unau a si tiah Paul nih a chim. Paul nih hin Epaphroditus hi ka unau taktak a si tiah a chim tiah cun thisa lei in unau si loin chungkhat an sinak, khuakhat an sinak, pengkhat an sinak, Khrihfabu pakhat an sinak si loin Pathian fa an sinak khan unau a tinak a si. Zumtu mi hna kan dihlak hi unau kan sinak cu kan pa pakhat a si. Jesuh Khrih thawngin Pathian fale kan si dih. Zumtu mi paohpaoh hi Pathian fale u le nau rian a ṭuanṭi dingmi unau lawngte kan si. Cucu nihin ni ah biaknak zong in kan i palh lengmang mi cu si. Kan chim lengmang ko nain nihin ni tiang zong a fiang lomi tampi kan um. Hmul aa khatmi vate cu hmun khat ah an ṭhutṭi awk a si. Holh aa khatmi cu khua khat a simi cu peng khat a simi cu hmun khat ah Khrihfabu hmun khat kan hmu awk a si. Cucu nihin ni ah vawlei lei le biak biaknak lei thlarau lei kan cawh lengmang mi si. A fiangmi tampi ko a fiang lomi tampi kan um ṭhiamṭhiam rih. Cucaah cun hika hin Paul nih a ti duhnak hi Bible chung kan vun rel hmanh lai. A tanglei ah zaangfah tein. Matthai a ngan 12 a hme 40 in 50 zeitindah a um ti si ahcun Jesuh Khrih kha biakinn ah a va kal i a nu le pa nih an kawl. An kawl i an hmu ti lo. Cu tikah cun a nu le pa nih an khuaruah a har tuk i zeitindah kan fa hi khoika dah kal tiah an ti a donghnak ah an va hmuh. Ka fa khoika dah na kal? Na nu le na pa sinah ziah na um lo tiah a ca cu aa ṭial lo nain an hal ṭheo lai tiah ka ruah. Na unau, na nu, na pa sinah ziah na um lo ti hi an hal ṭheo lai tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a lehmi hna cu a zultu hna ka hei sawh hna i ahodah a nu cu si ahodah a nau le cu an si tiah a leh i a zultu hna kha hei sawh hna i zeitindah chim? Zohhmanh u, hi hna hi ka nu le ka nau le cu an si. Vancung i a ummi ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi paoh cu ka nau le ka far le ka nu an si ko. Khakha thlarau nih Bible nih a kan cawnpiakmi unau kan timi kha si. Khakha nihin ah cun biaknak lei ah kan vei Bible kha ṭha tein kan rel lo i unau umṭi ding, khuakhat umṭi ding, pengkhat umṭi ding pawl kha kan naingan in kan kal tikah caan sau a daih bal lo. Khrihfabu cu naingan in miphun in a kal awk si lo i Pathian bia in a kal awk tu khi si. Cucaah cun kannih Khrihfabu zong nihin ni caan tiang ah Pathian nih a kan dawt i kan Khrihfabu hi zeidang dang cu um ko seh, kan Khrihfabu kan derhmi hrimhrim hi Pathian bia in a derhmi kan simi ka hmuh tikah hin tampi ka lawmhnak a si. Hmailei zong in nan lung in tuai hna hlah seh. Hmailei zong in nan lung nan thinlung hi i ṭhek hlah seh. Pathian bia a si hi Pathian bia hin kan i funtom awk deuh tu a si. Kan u kan nau cu kan zumtu hawi paohpaoh kha an si dih. Cucu nihin ni ah hin hi Epaphroditus nunnak hmangin kan cawn khawhmi a si. A tanglei kan vun rel chap si ahcun Roma ngan 12 a hme panga cu bantuk cun kannih zong hi mi tampi kan si nain Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin pum khat kan si i pum nge dang dang cu pakhat le pakhat an i pehtlaih dih bantukin kannih zong pakhat le pakhat kan i pehtlai dih ve. Kan company kan boss cu Pathian a si i kannih cu company ah line kip ah rian a ṭuanmi kan si. Company a ṭhanchonak ding ca line pakhat lawng a ṭhat san a tlai lo i kan dihlak te kan i tel i kan ṭuanṭi dih, pakhat le pakhat thazaang kan i pek i pakhat le pakhat ṭha tein fek tein kan dir lawng ah hin kha company kha ṭhangcho zungzal. Kan Pathian rian kan ṭuannak ah vawlei kan nun chungah hin zumtu hna vialte cu i ṭhek dih ko hmanh usih, minung tampi si ko hmanh usih, pakhat le kha pum pakhat bantukin aa bawmchan dingmi u le nau kan si ti kha pakhatnak chim ka duh. Pahnihnak a tanglei ah co-worker rianṭuan ṭi hawi kan si ti kha a pahnihnak ah kan vun relmi kha si. Johan cakuat a pathumnak zei ruang dah a ngan ka ṭial lo ti si ahcun kan rak theih cio bantukin Johan cakuat pathumnak cu a ngan pakhat lawng um i pahnih pathum um ti lo, a ngan pakhat te si caah a hme pariat. Cucaah biatak rian kha a ṭuan a ṭuanpitu kan si nakhnga kannih Khrihfami nih hi hna cu kan bawmh awk a si. Rianṭuanṭi an sinak kha hika hin Paul nih a vun langhtermi a si. Cucaah. Cucaah cun Khrihfa mi cu unau kan si lawng si loin zumtu mi cu unau kan si lawng si loin zeidah si rian a ṭuanṭi dingmi bak kan si ti kha a kan fiantermi a si. Voikhat cu unau pahnih an um i an pa nih hin ro vei ro a pekmi hna pahnih um. Cucu zeidah si tiah cun cawpi le puan zun khat a si. Kha unau pahnih nih khan a pa ro kha zeitindah kan i ṭhen lai tiah an ti i cawpi kha an upa nih khan kha ka nau hi cawpi hi zoh law a tai cung lei maw na duh a tai tang lei ma kha kan i ṭhen lai ti. A naupa nih a zoh a zoh i a ki te pawl a lu te pawl zoh tikah a cung lei ka duh te. Cucun a upa cu tang lei si. Puan hi ta zan vorh ding ma na duh chun vorh ding a ti a upa na vun ti ṭhan tikah chun ah te a upa kha zan ah vorh ding si. Cuti cun an vun um i caw kha caw kha a paw a ṭam cang. A paw a ṭam tikah a upa nih kha nang a lu lei naa thim caah rawl va kawl piak ṭha tein rawl khim tein pe te. A upa kha tanglei a si caah a hnuk vialte kha caw hnuk vialte kha nifatin te a din. An puan kha chun ah a upa cun hi lin lakah vorh awk a ṭha ti lo. A upa nih zan ah khuasik ah cun a puante kha aa vorh i thaw tein caw hnuk le puante he cun thaw tein a it zungzal. Voikhat cu mah caw kha a tanglei aa thimmi a upa kha mi mi inn hmai ah khan a ek a ek tikah rak ra hrimhrim u atu rak ra u law ek ṭha tein vei tan si tuah dih an ti. A naupa nih kha ka u va kal nangmah kha nang a tanglei naa thim ko kha te a ek kha a va thenhter. A naupa nih cun chun ah a vormi a puan kha a thur cuk cang te a suk a suk a suk i cin lakin a tuah i zan ah aa vorh kho ve ti lo upa nih. Chim ka duhmi cu hika hin rianṭuan ṭi hawi a timi hi pakhat le pakhat kanmah ṭhatnak kanmah awngmin hmuh kanmah i kan duh ning in ṭuan si loin pakhat le pakhat i theihthiam ṭuan ṭi a biapi taktak mi a si. CE lei zong nih hin CE ṭhatnak lawng kha kan ruah awk si lo. Mino zong nih mino ṭhat i lak tein company pakhat ah Bawipa rian ah hin zeitluk in dah ṭuanṭi kan herh ti hi hika hin Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun pakhat le pakhat i theihthiam i rianṭuanṭi hi a herh taktakmi a si. A tanglei hin ka rel ti lai lo. An theih zungzalmi a si. Mi tampi nih cun kei cu Paul lei ah an ti. Mi tampi nih cun kei cu Apollo lei ah an ti. Mipi nih khan mi ṭanhmi an ngei hna. Rianṭuanṭinak ah ral taktak a simi cu ṭanhmi ngeih hi a si. Khrihfabu pakhat zongah kan hrial awk taktak a simi cu ṭanhmi ngeih hi a si. Ṭanhmi kan ngeih sual i group phun i kan um sual a si ahcun ṭih a nung taktakmi si. Zeicahtiah kan rianṭuanmi hi aa dang cio, aa dang ciomi a si. Hika hmun ah kan relmi cu zei si ti cun a ngaingai ti cun Apollo cu ahodah a si, Paul cu ahodah a si? Pathian sal pei kan va si ko cu. Pathian aan zumhtertu hna kha kan si. Bawipa nih a kan pekmi rian cio kha pei kan hei ṭuan ko cu. Kanmah kha Bawipa nih a kan pekmi rian pei kha kan hei ṭuan ciomi kha si ko ee. Kan i dang lo, ṭanhmi ngei hlah ti kha Paul nih biatak tein ca a kuatmi hna a si. A tanglei vun pemi cu zeidah si? Kei nih a ci ka tuh, Apollo nih a kung kha ti a toih ee. Sihmanhsehlaw ṭhantertu cu hodah si ti? Pathian a si. Kanmah le kan rian cio tu ti toihmi an um lai, a tuhmi an um lai. Sihmanhsehlaw a ṭhantertu cu hodah si? Pathian a si. Khrihfabu a ṭhanmi pastor kan thiam ruang a si lo, kan ti lengmang cu mak a si. A ṭhantertu Pathian a si. Kannih cu zeidah a si? Ti toihtu men le a cing a tuhtu men kha kan si. Cucaah cun keimah ka um ruangah Khrihfabu a ṭhang, keimah ka um ruangah, keimah um hlah lo timi hi Pathian bia si lo. A ṭhantertu cu zeidah si? Pathian a si. Cucaah kanmah le kan rian cio tu ah khan kan hei ṭuanmi pei a si ko cu ti kha Paul nih a chimmi a si. Ka chim duhmi cu zei a si? Kan dihlak tein hmunkhat ah rian a ṭuanṭimi kan sinak kha vun langhter ka duhmi a si. A tanglei. Okay, fellow soldier, ka ralkap hawi a si tiah Paul nih a ti ṭhan. Ralkap cu nan theih ko cu ta Philemon zong hi a ngan pakhat lawng ummi si mu kan theih lo sual ah a ngan pakhat lawng ummi si. A hme pahnihnak ah na inn ah aa pum tawnmi Khrihfabu le ka far le ka ralkap hawi Archippus kha ca ka in kuat hna tiah a ti ve. ralkap hawi tiah a hmangtu hi Paul lawng a si i NT Bible cathar chungah voi 13 a um i Paul lawng te nih a hmanmi a si ralkap timi hi mu. Cucaah cun anih nih cun Roma thong a tlak tikah hin ralkap pawl sining ṭha tein a hmuh a theih dihmi a si. Cucaah cun ralkap cu zeitluk in dah ral an doh lai ah an i timhtuah i ṭha tein an uniform an herhmi vialte timhtuahnak an ngeih i ral an do i ral an doh tik zongah khan an paw a ṭam, an ti a hal, zeitik dah ka thi lai tiah hngalh lo bakin biatak tein nunnak pek in rian a ṭuanmi an si. Cucaah cun Paul zong nih khan kha Epaphroditus kha ka ralkap hawi a timi cu ral an do ṭi tinak si loin Pathian rian ṭuannak ah ka thi le thi, ka nun le nun, zei bantuk rian a si zongah, zei bantuk harnak a si zongah ka tong ve ko lai ti a timi pa nak ko si cu timi kha hika hin Paul nih a chim duhmi si. Cucaah cun hika hin ralkap a hmannak a si. A tanglei ah zoh u law Timote chungah Khrih Jesuh ralkap zumh awk tlak bantukin sifah innak ah khan ing ve ko ti kha Timote sin zong a ca a kuatmi a si. Kannih zumtu mi cu unau lawng kan si lo, rian a ṭuanṭimi lawng kan si lo i Satan ral a do zungzalmi kan si. A ram ah ummi ral, khua ummi ral, vawleicung ralpi pakhat pahnih cu a dih a dih kho. Sihmanhsehlaw kannih zumtu mi ral kan doh hi zeitik hmanh a dih ti um lo. Nifate Satan nih hin kan pawng in a kan au hnawh i kan pawng in hrawhhral a kan timh, a kan thah zung thah a kan timh zungzaltu Satan hi nifate kan thih tiang a do ding kan si. Cucaah cun hi Epaphroditus hi ka ral doh hawi a si tiah a tinak a si. A tanglei palinak a helpers, bawmchantu Paul kha, Paul a umnak Filipi Khrihfabu kha bawmchantu an si te. Bawmchannak hi zumtu mi hna pawl nih hlan deuh lio zumtu mi hna, zumtu hmasa pawl hna nih hin an thil an ngeihmi vialte kha an zuar i hmunkhat te rawl an ei i hmunkhat te ah an i hrawm hna. An ngeihmi kha nang cu khi khi ti lo, hmunkhat tein aa hrawmmi nun a ngeimi an rak si. Cucu zumtu mi hna kan nunnak a si i nun hrawmh nun a ngeimi kan si kannih zumtu cu. Cucaah Filipi Khrihfabu zong kha an pastor pa thong chungah um tikah an um kho lo, an ṭhu sawsawh kho lo. Hi tlukin kan nih thaw tein kan ei, thaw tein kan it i kan pastor pa vial thonginn chungah zeitik dah ka thi lai tiah lungrethei vansang in rawlṭam in a um ee. Hi lio chan ah hrilhfiah pawl nih an ṭialmi cu zeidah si cun hi Rom chan lio i thong a tlami pawl hna hi thong Rom cozah nih rawl an pe hna lo ti si. An chungkhat an unau nih an hawikom nih an rak ra i rawl an pek tawn hna ti si. Cucaah Paul zong hi Filipi Khrihfabu nih an rak bawmhchanhmi a rak si ve. Bible cahlun chungah zeitindah sifakmi hna cu nan ram chungah an dong bal lai lo. Cucaah hi nawlbia cu kan pek hna: sifak le retheimi hna cu nan kut kaupi in nan samhpiak hna lai. A tanglei zong hi vun rel thluahmah hmanh u law Bawipa nih a kan fialmi a si. Nihin ni ah bawmhchanhnak hi chim lengmang ding zong a si lo natein kaa lawmhnak khun cu zeidah si ti ahcun kan Khrihfabu an hin ah Bawipa zanriah kan hmanmi kanmah nih cun kan ngeih chungin a tlawm bikmi kan hei pek ko hmanh ah CNF kan fale hna pawl caah zeitluk in dah san a tlaih, zeitluk in dah kan bawmhchanh khawh hna. Nithum ni zan te minung tlawmte nih kan rak pekmi tete zong kha nikum kan kuat an i lawm taktak, khuaruahhar si. Cucaah kanmah hika khim tein, thaw tein, ṭha tein kan dir lawng a za lo. Zumtu mi cu kan pawng kan kam a har a sami bawmhchanh awk a herhmi kha kan bawmhchanh awk hrimhrim ding a si. Kan Khrihfabu chung lawng si loin kan kiang kan kap ca hrimhrim ah bawmchantu si ding kha hika hin Paul nih a kan cawnpiakmi a si. A sau lai ca a donghnak tanglei bik a panganak cu zeidah si ti si ahcun minister ti si i Pathian a Pathian rian ṭuan ṭi hawi a si ti kha kan hmuhmi a si. E Filipi Khrihfabu hna nih meeting an rak ṭhu i a si ahcun kan pastor pa hi aho nih dah a va zoh lai tiah an ti tikah anmah lakah meeting an tuah, an i thi an thimmi pa cu Epaphroditus hi a si. Epaphroditus nih hin a el khawh hna. Ka nu ka fa hna ho dah zohkhenh lai, zeitin dah si khawh lai, ah tlaih zong an ka tlaih khawh i thah zong an ka thlah khawh, Rom thong in ahcun ka kal ngam bak lo, a dang nan duh le va kal u tiah ti khawh a si. Asinatein Kha an pastor pa va zoh dingah khan ka thih le thih, nun le nun, zei bantuk ka phak zongah ka va zoh awk a si timi pastor nunnak, minister nunnak, midang ca i va hnemtu, midang ca i thazaang va petu, midang ca i va bawmchantu dirhmun hi a rak i thimmi a si. A donghnak kha kan relmi cu zeidah a si ti ahcun nanmah nih nan ka pek khawh lomi bawmhnak kha keimah cu hung pek awkah Khrih rian caah cun thi le thi tiin a ṭuan i a nunnak zong a sungh dengmang tiah Paul nih Epaphroditus kha an sinah ca a kuat tik a rak ṭialmi a si. Ka thi le thi ka nun le nun tiah a rak i thawh i a rak ka vehmi nanmah aiawh ah a rami pa a si. Upatnak rak pe u ti hi Paul nih ca a donghnak a kuatmi hna a si. Cucaah cun zumtu mi kan nunnak ah hin kan pawng kan kam kan Khrihfabu siseh a dangdang ca hin bawmchantu dirhmun Pathian rianṭuantu dirhmun kan si ding hi Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Pathian rianṭuan kan ti tikah hin thawngṭha chim lawng a si bal lo, evangelist vah lawng a si bal lo, hlasak lawng a si bal lo. Pathian rian ah hin ka chim tawn lengmang mi cu hnawm a chartu pa le pulpit cung i thawngṭha chimmi pa kan i khat. A dang a ngan a fa ti um lo. Kan ṭuan khawh tawk, kan tuah khawh tawk tuah kha Pathian rianṭuan a si. Hika hmun a zoh u law hi ngunkhuai khawl nan thawh hna ah ngunkhuai nan thawhnak cu hi ruang zongah hin a si. Nawlngeitu hna nih khan an rian an ṭuan tikah Pathian ca rian an ṭuan a si. Cozah rian a ṭuanmi hmanh kha Pathian rian an ṭuan a si ti si. Chim duhmi cu Pathian rian ṭuan kan timi cu a khoika hmun paoh ṭuan khawh a si. Pastor kan si lo zongah zei bantuk upa rian kan ṭuan khawh lo zongah kan ti khawh tawk te nifate Pathian rian a ṭuan khotu kan si. Cucu nihin ah Paul nih Epaphroditus nunnak in a kan chimhmi a si. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.